Саха сергар клоннам мыт ыттар бар болулар. Россияга бир бастыгынан беге регионга Корея институтугар уатылыбыт ыттары профессор Хван Гву Сок салататынан ағылылар. Сеултан специалистер калилері научны уйлені кытты ксеситимне ақсейлін үргияны Гурова кәпсин. Туамыз бағырдай дутын суықтан санарғы рэбит болдағына Джейк Сирея қыраға сыты барытын интерегер сытырғалыр. Клоннамыт ыттары профессор Хван Гву Сок өссе бұлырын бәліқтерге тылламыт. Маркс, Томас, онна Джейкс бүгін сарсырда 5 часқа университетің ритнан Джокускайға көтен келелер. Сыл анырат түтігер Корея лабораториятығар клоннамыт ыттар хенекетен саға сирен кинологтарын кітта үлелектірі. В принципе, вообще замечательно. Посвоились. Нервуха крепкая. Как раз для подходит для работы в служебных целях. Бельгия Малинуа бородалах тарын сеулга соуам лабораторияға өтігіндер биттер. Корея бастың сержит ытын келекадеттен ураты жоғырдақ кыллары сайындар биттарын үчуын айдар белетелдер. Бастығы клон 2-тінча 5 сыллақы түрәбіт, ол кәмтен ағы сүйстен тақса ыты ұхап биттар. Клона мыт ыттар жиннақ ыттан тоқта уратыта соқтар. Сүрін сылбыттен наука, медицина өттінен чинчии, ұрылары өретті, тестары ұйты болар. Ухатыға бірттен 6 күнге жері береме барар. Тұғуан бұрығына табылылар. Үттар ортатынан 15 сыл олар олар. Андай дуга соғытық бар ұттары Клон Нур Сеул институтын кытты Хотуглу Ринге Федеральный университет үлеліспіте қағыздасыла. Селіне үтігіндерерге саатар қанды кеме чағын келеккені чиншиеге өгіз научны үлі ұйтылар. Бұтүр татақтақ күйлерге оңғылы бұт тест дағаны әлбәқ опыты берер. Баңырдыс ұты күндер көхері әнер бұтақ болылар, әлбеті әнер бұтақ болылар. Утнан туханам биханыра ырлыры тары эбе ханыра берилдер качестволу көрдүрөктүн баары бутун олур үчүнчү эмит кобра бу хатны клонанара бит хатнара бит убакыт үчүн көрөк. Ыттар террористтер кытта үлага эстер терили наркотигы буларга ордукта багастахтар. Ол эбетер сулуспага анамыттар. Сотору кеминен кинологтар үлага туханан барыктара. Сарсын профессор кыл биотехнологията бүгүнгүтө онда келер өттөген лекция агы. Манисерге университети кытта ыдар чинчер үлек истелеген өссө бир интерегине булумнюну күн сарсын арыектара. Юргана Егорова, Гаврил Дичков, Саха телевидениета, Чукускай.